el mora rogul ad rogul listeners nga kangklika pure ko siba ngartan mo uk meskita update sel belaw omal marathon el maran mera June dire kalo sisilta mak share akmo share tel presentation el OCC presentation el gim most pe eringi lawdo labantria rogul legal ministries ma agencies giret tarut ma ako ulit tel belaw omal marathon tel klel omal ang mga togor surprising malubong ko unique togor belaw ay togor abrigal ang surprising or unique course maul togor adam la oge musingra ulmo kom le come up tel name omal ay gil sigira ko ra kadeb togor belaw ko ra CPL mospodia kora mo sa parte tagi del event kimle askara Dr. Talay ako de nehel programa mal come up mis kama matablo le ngak le tagi del oma la kora mo atter tel ay ulmang kletel all event belaw omal marathon wakti mo briefly go through again good point tel route werak per se hindi sa kalo ay sa sitel belaw omal marathon na morning at June 4 and ngaring afternoon na Sunday diyan ngaring 4 kakarusel event ngaring sel full marathon el 42.2 kilo miles ang half marathon el 21.1 ma 10k ma 5k so 4 kakarusel route morning o sisil time yang of course sa kadawlo labanggela Taiwan government ma Shinggong ma China airline ay ako assistant sa bulura Taiwan Amerigit of course nga rin executive order git makliya president sa April 7 combination na carousel ministry ma agency model mga property del chlorute tel belaw omal marathon chairman tel committee ang kanya minister ni Right Matul labanggela co-chair minister Charles Obiang trigel orior langar belaw guk imal tel orior ang kanya Palau Track and Field Association which is to say ulmak mertang nga ka orior track and field den wakto drum track and field den model labanggela PBA ma MHRCTD mga bokor tel relate tel mga bokor tel ako tungura bulura Taiwan ngaring al-adal dom gadong ngaring Chinese Taipei Road Runners Association tirigay marula route tirigay wal route taigal bato ko maklo route bulura sina tirigay metpur belan mo oro labang kama mo tel route so tegi del slide tiang ako di all hotel tel eungela horror side tel Japan Palau Friendship Bridge horror side ringi tel ko mabdul order te awal bol start to finish tel route ngayon sila ko yellow ng touch screen sige del exit horror side sa awal start to finish mo close aral maradal matbura al seladi da oyak tel right side ring matbu matob etel left side close gidit tigel mo so more mutter tel route tamo omura tegi del chasing o otisel chasing ra tel wall exit ra horror side marathon mo start 4 o'clock afternoon 1 hour later in half marathon at 5 another hour and 10k 6 and then 6 touring mo sel 5k sel wal ko tal ka de ngiro ko arelam lobanggela city RA tiraka nga health program mal platter tel route at the same timing tamet mulo ba system dom kador ngil wasen chip timing so tirgel ul mong require rogul adal more mortal register
de selbel tuutigal ada Taiwan tola ba koranga ki garel klalbel de kodam godaring ba se chip del chip palngul itutira orel or bilela atamo explain sela me esegi del chip ngaringa mat el borbutra madala igal kirit paseringi enya start el reburta temir sel bol mira gararur teng armari clean toda temela adam bodegal wate telam ranga ramon yo la ba stopwatch el make sure gi recorda clear at the top del mo mamet mo so tel klamotel terror terogira adongo do wal sta 3 o'clock e momre gara sol mo dule 11 ra club say or sol ba club say enya giren la mom ra rogut to terror so seguid del 5k run sea hotel que gade berni ya 2.5 berni 2.5 ra mark from border side agirel sel Katie Ceiling Garden sel era tuugil el mora intersection ng army sel bot kurang army say amoringa water station ringi emo require a tool safety officers raw before after tagi the turning point and monitor a traffic mar other route mamlay lo mais sel ongerul water station ma turning point tra 10k ang aramda la PCC sel parking lot tra PCC ako more tirigel al adam na register remove tra 10k ta 5k al malmal talmeragi PCC 5k miliwe kasegi del con mutalba almora horror side en wal blarati at 10k dire kalau spera a medical team more segi del location ma of course a security ma safety officers monitor traffic sel ruta adel passer sel PCC endi malmal tabdula ngamala trigger rogul runners ramurtra full ma have sel pasra PCC tadi malmol marmur tabdula malakal tapasra PBA so tiang adi all hotel PBA sel intersection wase sel arol with wase tadi malmal tabdula malakal sel pasra sel oral meral sel malakal et sel across sa Palau Royal Resort oy en ngaringia mutalwan na water station ngarchegi del corner sel opposite tel entrance ra hotel e gama order lo sigra volunteers mar other book serin mo help programa mo menagegi the water station so segi the location ngara screen na walo otit masing ngagi mo na water station at route tiang adimura full mar half marathon runners ngak leba okay tay sel pasra PRR eloral bedula malakal sel tugil el motpur tel malakal port tel obisra Blue Bay en moringi kon ngaringi lo otit musitegi dal beringi o mitok kal muterbur tel bedula PBA so tegi da dire kal mormurta segi del gora wal mat dung nigera chip timing remurta abebula ngara bebul tiarael mutrigal runner segid passer segi del mat emeliwe klengregor da temir emutel bagar mutel bedula PBA seloral metamel passer segi del water station trin ngara Palau Royal Resort etiramal mall marabur telmera PBA Silversel intersection na PBA agiril turn left el bedula miuns direct tagi del intersection naman mo require batokol police ma direct traffic mar other murteling tabol mo confuse runners gidid obul turn bedula left tagi da ko otia siya singram dala PBA sen nga ramal lakal en bran may et tatu akal bedula left el moramiuns Salud telmera la tapas ra PBA melmora jungle ngarkapsang don nga betulang ngarkapsang tapas sa Rose Garden restaurant entrance say mo another water station moringar ade browsaran ma tamal di passer segi the water station
etam hitter sel turning point 2 maldi nga ramada labli la ngir ongor sela pelura mayunsu again tiang amal mo spera klol gora coloring ra beluma adalo makalen mal ngar atitual point ngara kab mong agi onit wasil sab ela adal bol gargi bol soro around the residential area malakal ngarnya gora kariol tuba ela se lo bitok lo bultra matalabli langir o ngora luktel maral may etamaral men mera mara tele PBA intersection again se lebong ela ngarnya water station 4 ma 6 el walbol nga ramadan la PBA so our runners at top the route to la top side ngarnya again group mo give out taral ramadan la PBA el wal supporter trigger runners nga at top side el may mga ramal lakal el mera PBA magu trigger nga runners nga municipal method ram da PBA tegida madala Misenti high school sel chimertir marka water station 7 so another location gidigam identify ra group mo sa ilin nga se ug supporter runners sel pasertir budula top side again ngaringi mutul water station nga across ra ngartel madala Mason Rock Quarry hindi ka la uspera mal atito karal maging uspera police and rangers assistant ka mamra trafficker say tamara sel route marmaradi tirgal Leicester sel 21.1 tirgal half marathon runners awal bol to akal mutul portal exit ra horror side tirgal tadimor trigel half marathon runners trigel sel half marathon amal di sela order etamla elutan mera agoro side etamla finish ngi mitatmul mora finish line trigel marathon runners awal continue remurtal over taldit albadula KB Shell gas station rai sel hitra KB Shell etam ako turn left albadula maliga el tut trigger rokul marathon runners at hindi trigger kita maarbur tel route tel batula meliga trigger ngaringia mo moving water station ma medical team el assister team so gim la marka terral every 2.5k en trigger official mar volunteers ma medical team ngara kay the location emingira runners at pasertir etira sa irgu move more next location along or take the course so igal siya single moment sa di OOT igal every 2.5 mark michael or area ra take the ride between ra KB Shell and more in Beliga mongora mornya klom ngira ado pase girel gera igal point sel el bol ngaria korak adel ngar terral support tigal runners so 25 27.5 tiang amlat pur al selay meliga tegi del marka esel bora tori mark en dire ngar al selay meli sel once after a tori kilo miles mark etamarmara turning point 3 and right after sel entrance in Moray Mali sel ko raklol kada ngaleng al badula akoksay nga medanga 200 meter enya moringa mokal tu ko segi del markal gidin mo bitok karngi el mutlawut mer badula or irai so tegi da uktori 2.5 but yang akuk sel blalo bitok kal hit sel turning point 3 after I Malik entrance etamla bitok tigal runners yagu kromut badula irai so ngaringa 32.5 mera 35 tel 35 marka ngara tel across tel farm ra raklay tel bu farm tel ngaringa bu ring
And then 40 mark ngara alsela olol. Direk ngara kora atitol ngara cover tel area. Bagi direk malon ngita kaloring ngara adama tigelom kal talgib mosoro sel bol approacher segid el area. Seguid el 40 mark sel 1 sel paseringi etamarmara KB Shell. Selbera KB Shell etobult turn right البدولاديد. تدي over عديد أغوري تو أقل مرتاجيد الإكسيت را قرر سايد المفينيسر تاجيد الروت را سيل تريجل ماراثون. So a marathon أول start را 4 o'clock p.m. Remote البدولة 6 to 7 hours at the most in 7 hours نجيرن نامم رغا رغول other remote. So tianga di siya single otis el finish line ra eungel adid tia sera 2020 gimurul selmle half marathon agi tagida kora mo wal tetel tagid el finish line ra tagid el bela omal. Ikan adi map di ikan able share tigagid el adra Taiwan al gim Mauricio Lobanterir able tamle share igal map el me maktimo share igal the all ultra view and then 5k starting time ringi 6 p.m. Tiang duration ringi about 1 hour ringi finish adra tigero kul 5k runners agirim la finish by 7 dori ra club say tigel 10k runners tigel ku kromut talmora PCCMA ku start ra 6 p.m. duration about 1 to 2 hours and girin na finish miselbel 2 hour and girin ngara 8 p.m. Half marathon runners seguid el guk tingal alsela orior start ra 5 p.m. Run about 3 to 4 hours so 8 to 9 p.m. and girin ra rokul half marathon runners na momrek not puradi the horror side. Es el full marathon which is in start at 4 o'clock, runs in 5.5 to 6 hours. Matamo finish around 9:30 to 10 p.m. And gini na rogul runners and not mura koro side. So the other information or tell Belao Omal registration namle closer sa April 28. Sera last Friday. Game le feedingi le Firagel route the share from the last presentation of Era Close at Deadline. The swallow was as of today, elang May 2nd. En namoringi total 495 الآذ المرمور ترتقي البلا Omal Marathon 6:30 Morsel full marathon which is in seguida ng mera orior de Moraimeli 76:30 dingar seldi at sela orior rogir 112 Morsel ngaradi del mera omitokra PCC trigel mora 5k 247 so total adal mo participator tiang ngara 495. Also kung mga nga karmiw or questions or comments silgida tagi del Belao Omal Marathon please ako man o den one mera 775 7034 kumal msula.